Salud deoc'h, digemer mat e ti Menez-Are e Brasparzh. Amañ o deus gellet familhoù zo tremen un dibenn-sizhun kant-dregont e brezhoneg. Met a-raok mont pelloc'h ganti, taolomp ur sell war geleier ar vro. Posubl eo sikour skipailh retritoù da zigeriñ en-dro ur stal ael-dorn e bro Kemperle. Aet e oa ul lodenn vat eus o savadur gant an tan e fin ar sizhun dremenet. Kaji tout ar stok dilhad, arrebeuri ha dafar a bep seurt zo bet devet ivez. Klask a ra bremañ an dud a-youl vat ul lec'h evit digeriñ retritoù en-dro hag ur galv o deus lañset d'an dud kengred ganto. Gellet a reer reiñ e skodenn dre ur bajenn war ar savenn Hello Asso. Berzh ra saloñs levrioù-mor Konk-Kerne dibaoe tost 40 vloaz. 'Pad tri devezh o deus kinniget 120 skrivagner o danevelloù, o bannoù-treset. Un darvoud na vez morse c'hwitet gant an embanner Alan Kloareg. Un doare ober en emgav ivez gant ar re a bren hon levrioù, gant tud, tud na, na oant ket pe, petra eo an ti-embann-se, met mod-se vez dizoloet ivez hon, hon levrioù. Hag a-wechoù vez ivez kavet tud evit embann levrioù, levrioù all. Unan a voa embannet ganeomp ar bloaz-mañ eo ur paotr 'moa gwelet war ur saloñs warlene, ha roet 'noa e dornskrid ha moas, ha bremañ e vez savet levr Moulet, kaji moulet, benn diouzhun e vo moulet. Komz ga leun dud ha hen ger dont ga vugale. Ha pa amzer leun ta koulz ha mamm-gozh 'vit Nedeleg ma hen e klask levrioù 'vit Nedeleg 'vez o c'hoaz 'vit re brim per. Peadra da veajiñ azezet aes en ur gador-vrec'h. En holl, 5 000 arvester a zo bet betek saloñs levrioù-mor Konk-Kerne. C'hoarioù, istorioù, beilhadegoù a bep seurt atalieroù zo bet kinniget en dibenn-sizhun-mañ gant ar gevredigezh KEAV. Obererezhioù graet e brezhoneg evit ar gerent asambles gant o bugale. Pep hini e vagajoù en em gav tamm-ha-tamm ar familhoù. Prest int da chom tri dervezh ha div nozvezh amañ e Brasparzh. Dilhad, liselioù, c'hoarioù, heuzoù evit mont da vale. Deskiñ a ran brezhoneg hag emañ ma vugale en ur skol Diwan ha ba efedus eo evidon evit barrekaat e brezhoneg. Un 50 bennak a dud a gemer perzh e dibenn-sizhun ar familhoù. Un digarez ral da vevañ a-stroll e brezhoneg. Ur blijadur evit ma'z eas o tont deus Vendée. Ma vugale n'int ket skoliet e brezhoneg, galleg, neuzen se zo un dra a-bouez pep, pep blez bremañ, monet, donet amañ e KEAV, bevañ asambles pleustriñ ar brezhoneg, c'hoari gant ar vugale, komz d'ar vugale arall ivez, a zo pouezus evit dazont ar brezhoneg quoi. Ar re vras, koulz ar re vihan, a c'hoari asambles evit ober anaoudegezh. Ret e oa bannañ gloan deus den da den hag bremañ ret eo tremen dindan an neudennoù gloan. Anavezet mat eo stajoù-hañv KEAV a ginnig tremen ur sizhunvezh klok e brezhoneg. Disheñvel un tammig eo dibennoù-sizhun ar familhoù. Evit ar saj-hañv o vezo tud hep bugale hag a c'hell dont evit kemer kentelioù pe ober traoù en brezhoneg hag ivez tud hag a c'hell leuskel o bugale er greizenn dudi evit ba, gallout heuliañ ar c'hentelioù. Ar pezh n'eus ket amañ. Ar familhoù a zo gant o bugale a-hed an dibenn-sizhun ober, ober war-dro o bugale dezhe ha bugale ar reoù all ivez. En diskar-amzer hag en nevez-amzer, div wech ar bloaz, 'vez aozet an dibennoù-sizhun MOC. E penn kentañ miz Mae 'vo dalc'het ar staj nesañ en Naoned.